Fe ddechreuon ni ar ddechrau'r Beibl gyda hanes dechrau pob peth. Wel, ni'n mynd i neidio nawr i ail hanner y Beibl, i ddechrau beth mae'r Beibl yn ei alw'n Testament Newydd. Cafodd llyfr cyntaf y Testament Newydd ei ysgrifennu gan ddyn o'r enw Matthew, a mae e'n dechrau fel hyn. Dyma restr achau Iesu Grist, mab Dafydd, mab Abraham. Wel, dyw e ddim yn ddechrau cyffroes iawn, yw e? Mae'r hanes yn rhyw fath o goeden deuluol. Yn beth sydd ganddo ni fan hyn yw rhestr hir o enwau, a coeden deuluol Iesu Grist yw e. Ni'n mynd i neidio ymlaen i adnod 17 yn llyfr Matthew, yn y bennod gyntaf sy'n crynhoi y goeden deulu ni. Felly roedd 14 cenhedlaeth o Abraham i'r brenin Dafydd, 14 cenhedlaeth o Dafydd hyd nes i'r Iddewon cael ei gaethgludio i Babylon, ac 14 cenhedlaeth o'r geithglyd i'r Meseia. Felly mae stori genedigaeth Iesu yn stori sy'n para 2000 o flynyddoedd a mae 2 rhan iddi hi. Y rhan gyntaf yw o ddyn o'r enw Abraham i frenin o'r enw Dafydd, yn yr ail rhan o'r brenin Dafydd i'r geithglyd, ac yn drydydd o'r geithglyd yna i Iesu Grist. Felly beth oedd y cam cyntaf? Wel, roedd dyn o'r enw Abraham yn byw tua 4000 o flynyddoedd yn ôl. Roedd e'n byw mewn dinas o'r enw Ni nawr yn galw yn Irac. A dyma sut mae'r stori yn dechrau. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abraham, dwi am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu, a mynd i ble dwi'n ei ddangos i ti. Bydda i'n dy wneud i'n genedl fawr, ac yn dy fendithio di, a byddi di'n enwog. Dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Bydda i'n bendithio rhai sy'n dy fendithio di, ac yn melltithio unrhyw un sy'n dy fychanu di. A bydd pobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy ti. Doedd Abraham ddim yn berson arbennig, ond dyma Duw yn ymddangos iddo fe, yn gofyn iddo fe adael ei gartre ac yn gofyn iddo fe i'w ddilyn e. Ar yr un pryd, cafodd ei ddau addewid. Bydd Abraham yn dod yn genedl neu'n deulu arbennig, ac yr ail yw y bydde fe'n dod yn fendith i'r byd i gyd. 2 addewid anhygoel, yn enwedig oherwydd fod Abraham ar y pwynt yma yn 75 oed a roedd ganddo fe wraig a dim plant. Yn wyrthiol, cafon nhw blentyn, mab o'r enw Isaac, a cafodd fab o'r enw Jacob, a cafodd feibion, 12 o feibion, a nhw oedd 12 llwyth Israel. Yn yr Hen Testament, mae yna stori hir ynglyn â sut roedd pobl Israel yn gaethweision yn yr Aifft. Ond fod Duw wedi defnyddio dyn o'r enw Moses i ddod â nhw mas o'r Aifft, ac yn y diwedd roedden nhw'n wlad llwyddiannus wedi ei rheoli gan y brenin Dafydd. Nath ei gymryd 1000 o flynyddoedd, ond mae un addewid wedi ei wireddu, fod pobl Abraham yn mynd i fod yn genedl fawr. Ond beth am yr ail addewid? Sut oedd Abraham yn mynd i fod yn fendith i'r byd i gyd? Mae'r ateb i'r cwestiwn yn dod ar ddiwedd ein stori ni. Ond ni'n gweld dechrau'r ateb pan anfonodd Duw neges i'r brenin Dafydd trwy broffwyd. Enw'r proffwyd yna oedd Samuel, a dyma mae Duw yn ei ddweud trwy Samuel yn ail Samuel 7. Ar ôl i ti farw a chael dy gladdu, byddai'n codi un o dy linach yn dy le, mab i ti, a byddai'n gwneud ei deyrnas yn gadarn. Bydd e'n adeiladu teml i'n anrhydeddu i. Felly roedd gan Dafydd fab o'r enw Solomon, oedd yn frenin ar adeg mwyaf llwyddiannus Israel. Roedd pawb yn genfigennus o Israel mewn gwirionedd. Roedd Solomon wedi adeiladu teml anhygoel hefyd i Dduw, i addoli Duw. Roedd yn edrych fel mai Solomon oedd yr ateb i'r ail addewid, yr un oedd yn mynd i ddod yn fendith i'r byd.
fod Solomon yn mynd i fendithio pobl eraill. Ond wrth i ni ddarllen ymhellach, mae Duw yn dweud hyn. A bydda i'n gwneud yn siŵr y bydd e'n teyrnasu am byth. Bydda i yn dad iddo a bydd e yn fab i mi. Mae Duw yn dweud fan hyn fod e'n mynd i sefydlu teyrnas fydd yn para am byth. A mae brenin y deyrnas yna fydd nid Donald Trump, Boris Johnson, neu unrhyw un arall, ond am mab Duw ei hun. Ac ar yr un pryd, rhywsut, bydd e'n dod o deulu Dafydd. Wel, sut yw'r cwestiwn mawr? Yn amlwg felly, nid Solomon oedd yr un. Roedd mwy i ddod. Eto, mae stori'r Nadolig yn ein gorfodi ni fan hyn i aros am eiliad a gofyn cwestiwn pwysig iawn. Yng nghanol yr hanes yma, o Adda ag Efa i Abraham, i Dafydd a Solomon, ydw i'n gallu gweld fod Duw ar waith. Fod ganddo fe bwrpasau ei hunain i sefydlu teyrnas fydd yn para am byth, a'i fab e bydd y brenin. Neu ydw i'n gwrthod y cyfan ac yn dweud fod gan hyn ddim byd i'w wneud gyda fi. Os dim rhaid i chi benderfynu eto, dyw'r stori ddim wedi gorffen.